ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Good morning, Maray. Pautangan nakman dita iti daing ken mantika. Good morning ko nam, ngam umutang mat gayam ti gagaram. Kasano pa'y a good morning day tangay? Kablawan ka pa'y muta. Sakbay nga ibagak ti gagarak, Maray. Ayawan pa'y buwi na manok. Utang kit din ti ibagbagam. Ang mga nuag malmalam nga utang ti ibaga dagiti umay ditoy. Imbes agumatang da. Alimutan, Maray. Sa anak mo't anatiwod nga agbayad. Awan nga rod buwi na manok. Malas ka no ti utang. Takaluklukat ko pa'y day to tersinak. Ay, bigbigat utang. Anya nga raw no di mo kaya ti agpautang. Inak man langang. Ingkalatan. Apayan, Maray. Anya tinapukaw mo. Apay akas tatit suram. Mapanak ko maumutang kini Marikwan ang iti pagarmusaran me. Ngam dinak mo't pinautangan, Maray. Eh, kasta ka di, Maray. Anya nga rod nga, yun di na kayat ti agpautang. Kapilitan ang mapanak ijay bangkag. Inakitaan no adda mabalin ko nga alaan ijay nga ilutok asidaan mikin ni badungkaw. Wen, Maray. No adalakit di mairemedium, ano usamon, ngam ti umado ti utang mo. Malangarod, Maray, panawan kapay, mapanak ijay bangkag. Sige, marituyan. Nasabat ko mat ni Marituyan. Nasakit tinakam na. Ta saan mo kano a pinautangan? Kasano, kanayon nga umay umutang. Di mo't nga rot agagawa. Tapno adamot pang ngirimidyoan na iti kompormi dita. Win nga agpaiso. Nila ang matpari badong timapmapan no daduma ije bangkagda. Saan akanayo na mapan? Iso nga inikak iti leksyon, tapno agagawa mo't amaray. No awan si daun da, dito ilata ti pangnamnamaan da. Utang met nga rod. Urayan no saan ang mabayag nga agbayad. Dahita nga rod, mabayag nga agbayad, maray. Tiada nakam na anakautang, uray saan mo asingiran, agbayad kumaa. Win amare. Pudno dayta nga imbagam. Saan agaputa kayat ko nga imutan, gam kayat ka, kat agagawad ako ma. Tulungan taman nga agpaiso. Tapno mapanunot na ti umagawa. Nakalagip ka ngayon may dito'y bangka. Agkita akman iti mabalin na dengdengen ditaw. Napaanak ijay ayan ni baak, tainak ko maumutang iti daing kan mantika. Ngam di na kaya ti agpautang. Kasanaw ka nagatindog sa amin tilistami yay. Kaano ka nga makabayad? Nauma siguro na nga agpapautang. Pangalaak nga taaya iti kwarta, tapno sa anak nga umututang. Gagayt ken anos laeng, tapno madan ka iti kwarta. Anya nga taaya ti mabalin ko apag kwartaan. Awan mo't mabalin ko nga ilakaw. Adawgot ti kabatiti ditoy. Ison ti alam nga ilutaw. Anusan ta ti bulbulong ti ruot asidaan. No kayat mo ti maadaan iti kwarta, Mare. Ingka aglakaw. Aglakaw. Anya nga iti lakok, Maray. Uray manok lakuma, kat awan mo't manok may. Nangeg mo ka din tay kunada. Ano tagaaway ka, kat uray manok, kat awanan ka, kaawatan a kinasalot dayta. Kastamot ti kunada. Adamot idi manok may. Ngam na ibaws ta sindamain. Ay no kayat mo, Mare. Pautangan ka iti basit agatad. Ngam ikarem asaan mo agastuan. Kwarta pa'y mga raw no saan amagastaw, Maray. Kayat ko asawan pagpuunam. Isingasing ko nga igatang mo iti mabalin mo alutuan. Ingka isursor iti kabalbalayan. Adalakit di gumatang. Ay, maya nga taday taan na panuno mo, Maray.
Kasano amaamwam no saan mo apadasan? Papanan, saan ka di nga 1 pulos kwartata? Adem pautang kanyak ni Maribanang. Insingasing na nga igatang ko iti mabalin ko alutwag. Kalpasan na, inakilakaw iti kabalbalayan. Mayat nga ta, day ta nga insingasing niya. Kasanaw, no awan ti gumatang. Day tamot ti kunakken kwa na. Ngam kunanamot apadasan. Tapno maamuan no baligay wunusan. Kita niya nga ron ti gatangam. Anya nga tatimayan. Lumay wano tambutambaw. Ay, padasam man, ti tambutambaw. May mayat, no ado tinyog na. Tapno na imas. Mga lakmatan iti paper cup. Tay medyo dadakkel tapno maayatan ti gumatang. Nagudong ka kaday na. Wan kwaraw, adamapan ko gatangan iti ilay. Into nagawidak, agluto ak iti tambo-tambong taglako ak. Ha? Agluto kay ti tambo-tambaw. Wan, umayak to aglako dito'y paradaan ti tricycle iti tambo-tambaw. Uy, nabayag ajak nakaraman iti tambo-tambaw. Umay kanto nga rod aglako dito'y paradaan Un ako araw, bareng agswerte ti insingasing ni Maribanang a negosyaw. Idi pa'y kumaan na panunot yu day ta pagsapulan. Hehe, wangarod baraw, jakmat na pampanunaw. Rimwarmat ni Marituyang. Kunana nga awan kwartana. Ngam apay nga rod nagudaw. Ay, pinautangak iti pagpuunan na. Pagpuunan. Anya ko matiila ko na. Tapagpuunan ako ng maut. Insingasing ko nga agluto iti kayat na nga iluto. Tamapan na isursur iti kabalbalayan. Ngam timapan umut-utang. Mayat mo't dayta apagsapulan, Maray. Agluto, sana mapan isursor. Tawan kat nga rod pwesto na pa'y apanganan ti gumatang, Maray. Win imbag ti kasjay, ngam ti agmalmalem nga awan ar-aramiden na. Wan Maray. Into kat numadanon ti panagluluto, mapan iti tiyangge. Tadi kat mapan umot-utang iti si daunda. Idi imbagam kanyak, akayat mo nga ikan iti leksyon tapno agnakam. Napanunot ko apautangan iti pagpuunan na. Bareng amuna ti ar-aramiden na, tapno mapadakkel na ti impautang ko. Ay, nadagsen magayam tinaluto at tambo-tambaw. Ay, ano sak abit-bitan ti dakkel a kasirula. Alaak mutan ti paper cup tay nakagisursaur. Unaak ijay paradaan ti tricycle. Ay, inakaun. Inakaun. Apaman ang makabatog ak iti kabalbalayan, ipukaw ko tilakaw tapno ang muda. Kanya nga ta tinapasama ka ni Marituyang. Magmagnamat ang nakabitbit iti kasirula itay. Ang mga nurinugyan ng tinaglako iti bilo-bilo. Bilo-bilo. Ay, kayat ko day ta. Ay, amok kumata na panak gimatang. Ang mga nunapan ijay paradaan ti tricycle. Taado dagiti driver ijay. No agatang dagijay, siguradaw ang makalako ni Marituyang. Nasaysayati kasjay. Ngam ti makimarmarites iti awan kaes-es ka na banag. Iso nga ron a pinautangak iti pagpuunan na tapno makatulong matkan kwa na. Ay, mayata na panunot mo banag. Kasta ati kapitana. Si sasaga na tumulong. Naihimas din mainla ko ni nanatuyang at tambutambong iti paradaan ang kay. Eh, inlakaman na kumaa. Kaya't ko tikas jay. Saan kumot nga amwa kahit mo ti tambutambaw? Agla kong tupay nga ta. Wan ka na, wan kail. Ay, kaya't ko na ita. Ay sus, ay tambu-tambong ko naman. Kaanon to nga tanga umay aglakaw? Bayam, tayo bagak to nga umay aglako iti barangay haul. No umay ito manin aglako iti paradaan ang kail. Hindi nakita ka nakabitbit iti kasirula. Kudak no, anyan ti aramidin na. Tapay nga isorsor-sor na ti kasirula.
Nalakom ka di mo lang, tinluto matambutambaw. Ay, won ba daw? Ay na, mayat gayam tin singasing ni Maribanang. Numapanak iti may sa balay. Nulima ti bumalay. Gumatang da iti 5 abasaw. Ay na, nagmayatay. At damo lang naganan siyam, iti impautang ni Maribanang kingga. Ay won, dandanin na duble ti puunak. Ay, agla ko akpay. Tapno maisubli kong timpautang na. Una, tapno saan ang madidigrang agpautang. Ita, sana ko na mapanumututang iti kumporme dita. Tadamot pagsapula. Nagsayat mo ni Maribanang, ta nakapanunot iti insingasing na kingka. Ita, addan makuna at trabaho. Aglutaw ken aglakaw. Enton mapan ko isubli ti kwartana, agyaman aken kwa na. Angam sa anak amapan gumatang kinebaa. Nakaumay ka mo dito'y balay maray. Ayan nga iti ila kumatambutambaw. Madamdama akpay ngaglakaw, kapitan. Eh. Umay ko kumaisubli ti kwarta ni Maribanang. Ay. Nakaganan siya ka. Iso nga isublim ti puunan. Wun, kapitan. Ay. Kayat ko apagyamanan unay ni Maribanang. Tano din ang bagang aglako Saan ako managlakaw? Ay. Intun agluto ka. Mangyag kan tuman iti tambu-tambong dito ita. Gatangan mi man ta. Ado kami agumatang dito'y barangay hall. Arigla daw, kapitan. Ay uray mlatan ni kumarim abanang ta agdigdigaw. Nakaumay ka met, Maray. Adda ka di masapul mo? Umay kuman isubli to'y impautang mo, Maray. Ado ka din ti kwartam, ta isublimon, marituyang. Naparwar ko meten ti puunan. Kanadamot ganan siyak, Maray. Ay agyaman ak unay ken kamaribanang. Dakkel tinaitulong mo kanyak. Ngem dayjay aba. Kagora. Saan arumbeng agura, iso tinakaibaga kanyak, nga inggagara na adi nakapinautangan, tapno agagawa ka. Anya ti kayat mo asawon, Maray. Imbaga na akayat na agumagat ka, tapno maadaan ka iti pagsapulan. Kat no ada kwartam, saan kan nga umutang? Kasta timbaga na ken ka, Maray. Wen, kayat na ngamin ang masursurom ti agirimidyo. Kasta gayam. Mayat maggayam ti panggap na. Iso apina ay nakidiimbagak nga umutangak. Saan ka di amayat ti panggap na, Maray? Nagbaligi met, taada nga agpayso pagsapulam. Kasta ka di, Maray. Ay, ginurak lakit din. Tati amok ket inimutan na. Mayat gayam ti panaglako matuyan. Tulungan ka man langay. Jay dadakkel a kasirula ti paglutuan ta. Kuyugan ka nga gisursor. Alaman nga raw, inak to padigwan dagiti ko kumaray. Isuda tinang panunot iti kasto a klase ti pagsapulak, badaong. Nagsaya at magayam ti kukumarem. Amuda ka nga isakay. Wen nga raw, ngam sabali tinagawatak iti inaramid da pa ng tulong kanyak. Masapol nga inkanto nga rod agyaman kadakwada ah. Inton makaluto ka, mapanak to itersina ni Marikwanang. Jaklaim pagarop amayat gaya mapagsapulan ti agluto kon aglako iti tambo-tambaw. Di kamat makibarbar kada kamin paray. Tultulunga nga min nituyang ko paray. Kasi mo no, aglako amay may sana. Ay. Nadagsain, tinaluto at tambutambong paray. Saludo akan ka paray. Kasta at tinasayaat nga asawa. Napanunot ka, ngawan maganap ti tao, no saan nga aggunay paray. Una, narigat ti sadut. May tinagagat ataaw, ta damaurnong na. Saan nga agparikot iti pagbiag na. Ay, wan paray. So nga gurnong kami may, tapno saan kami ang mabigot, akas iti kunam paray. Ay, kasta ko maamin. Tapno awan ti agparikot. Good morning ko kumaray.
Day, si kahamat marituyang. Nabayag basit adi ka na isarsarong dito tersina. Win nga rod, mare. Adamot dua a kaserola nga awit mo. Ingka ka di man aglako? Hey, ipadigok kada kayo daytoy kukumaray. Agyaman unay kada kayaw. Nah, sikat ti agpadigo, ngam sikat ti agyamyaman. Saan ka di arumbang ada kami ti agyaman, maray? Kayat ko ti agyaman. Tanusan agapo kada kayaw. Jak na panunot ti nagagawa kukumaray. Ay, kasta ti panangipatugmikan ka, mare. Ngam ura imbagami dayjay kan ka, no saan ka nagagawa. Awan mo't laeng. Mayat gayam numadilaw ti may sa taaw, tapno agnakaw. Mayat sa no agaramid kay ti uray basit a paglakwan ta di ta igit ti kalsada iti batog ti balaya. Tuyang. Amangan no awan ti umay no nagbasit a pwistaw. Uray basit a pwistaw no lakit na dalaws. Kapay kumangay nga awan ti umay. No dagor dair, mabalay nga itulod. Kan nadamot ag take out no kaya da. Sa bagay, mayat mutkit din no adda pwisto di taigit ti kalsada. Para kadagiti aglabas akayat na tagmerienda. Ay, yaman pa'y apaw, to oray simple lang. Kahit adalat tamot mapaglakwan, apangalaan ta itigastusin ta. Wan, daytoy tay kunada nga oray tagibas sitin ti daduma. Di da mo adakkel gayam met ti sapol ngem dagiti agtamtambay dita. Wain, tuyang, pudno day ta. Ay, nakaginawa ak. Tadalat ta kwartata, oray saan ama kunadakkel. Imbag day tuyang ngam ti mapanumututang. Pudno day ta, tuyang. Iswa pagyamanan ta, dagiti kukumaray. Ay, saludo ang kada kayo nga agkukumare. Awan makaabak iti tao ang nagagat. Ngam, no sadot ka, dumtang to ti panahon nga agbabawi ka. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Jun Red. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.